Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecór Dhaka Tribune dase publish goijjé. Aijja, zibá ICC dase chief prosecutor asé, zibá Fatou Bensouda, zibá niki ICC dase chief prosecutor, ibá dase Bangladecót joldittú joldi Bangladecót aibó de yián dase confirm goijjé en hoddúa. Chief prosecutor zibá asé eri Fatou Bensouda, ibá dase the Rohingya crisis, ICC, International Criminal Court prosecutors to visit Bangladesh soon to gather evidence for trial in here. Document ókkol loibolla, evidence ókkol loibolla, loiyóre insáf goríbolla buli, onoráre chief prosecutor hare hoó de yián ekkán gorí buzái di age. Chief prosecutor hoó de, prosecutor hoó de, prosecuting judge, prosecutors. Chief prosecutor hoó de ibá dase, ibá honó bairor manúic no. Ibá ICC court or nizor manúic, ar dase ibá judge-or borabor za ibár tokka, ar ibá dase ibáre appointed goijjé de hontú, hoó de UN Security Council ottú. Beci majority vote loiyóre ibá dase eçe aiccé, ibáre kintu niyok diyé de. Etolla ibá chief prosecutor mane ain bicecoggo. Ibá e dase UN or ziyán niki ICC court asé, yiánor sobsete mane uorot tokkar, uñsa tokkar dase ain bicecoggo ibáre hoó de chief prosecutor en hoó de. Ibáye evidence ókkol talac goríbolla buli Bangladecót aiyér, kintu evidence document ókkol loi zaiyóre insáf goríbo de. Insáfolla, trial mane ki? Insáf. Ki hoiyé? Prosecutor Bangladecót aiyér, gather goríbo mane, gather mane zoma goríbo, evidence mane document ókkol for trial, insáfolla en hoiyé de. Fatou Bensouda dase ankarib time, joldittú joldi en hoiyé. Insaniyotor hélaf zulum goríyore Rohingya koumore decóttu nelai félai de, yiánor dase ítarare, ítarar loi hotá hoibolla, tarar document ókkol loibolla, tarattu sabut ókkol loibolla Bangladecór mazé ibá aiyér en hoó de. Nize aiyér honno, chief prosecutor nize aiyér, ibá delegation loi, ibá team loi, ibá nize aibó. Toi ibá e dase Rwandar mamala yiáno ibáye loi gil de. Mamala yiáno ibáye solai gil de. Toi yiánoró dase sóiyi insáf ibáye goijjé. Toi endilla dase Fatou Bensouda dase the prosecutor of ICC to visit Bangladesh in the first half, mane foila adda second haftar bútore, mac ibár, Marcor aijja 3 tarík, 10 tarík, 12 tarík, mane 15 taríkor bútore ze honó ek din ai zaibói goi, aiyóre evidence ókkololla ai zaibói goi. Ibár officeottu dase yiánoré publish gorí diyé en hoiyé. Mane foila sátta adda second sáttar bútore ibá hámaka ai zaibói goi en hoiyé. Toi ibá visit gorí ibá evidence ókkol collection goríbo. Collection goríyore ibá dase híbaye ziyán niki UN ottu mandate faiyé, te motafek dase sóiyi insáfore goríbo, Rohingya koumor sóiyi insáfore goríbo de yiánoré dase hoiyé. Best mane Dutch hoó de Netherlands ore Dutch hoó. Dase Netherlands or capital city ziyán asé, Holland ziyán hoó, yiánor mazé ICC criminal court. Yiánor dase prosecute individual for the international crime of genocide, crime against humanity, war crime and crime of aggression. Toi ze honó kiyé zodi genocide crime goijjé de óile, crime against humanity goijjé de óile, ar dase crime of war crime goijjé de óile, manúic inor sáza e dase ICC court hoó de yiáne de. Te hísafe Rohingya koumor uore ziyán niki decóttu manúic nelai félai de yiánot, yián dase crime against humanity, insaniyotor hélaf zulum óiye de etolla, yiánor insáf ICC goríbo de etolla buli, yiánor evidence dase tara talacor mazé aiyér. Ibá dase direct zaibói goi de hoçé, ibáre emergency r uore dase Bangladecóttu ibáre security diya foribo, ar dase ibáye direct zaibói goi hoçé Cox's Bazar zeçé refugee ókkol settlement óiye, refugee ókkolor thalor bútore zaibó. Héçe ibár safety oddo security diya foribo Bangladecóttu. Yiáno dase ítara Netherlands government e ICC through loiyóre tara dase Bangladecóttu ezazot maiggé. Ibár kiyólla? Hoódde zettót mazé ibáttu sual gora giyé, insáf hoóñttu cúru óibo, yián hoódde hoó bicí kothin, yián hoó bicí muckil. Óito fare zetúnot thaim fa, zetúnot mane sóiyi dase evidence ai zaibói goi, étunot insáf cúru ói zaibói goi, yián dase ehón hoó bicí muckil en hoiyére hoiyé en hoódde. Yián insáf hotúnot cúru óibo hoódde yián dase hoó bicí muckil en hoiyé. Bensouda dase zibá asé re, ibá victim zin niki asé Rohingya camp ot, tarar ere dase zaibo en hoódde. Ibá ze tara zulum háiyore aiccé de manúic ítarar loi dol óibo, ar dase ibá zaga ókkol saibo, baade dase manúicottú hotá ókkol fusár goribo, evidence ókkol, Héndilla fura diyé de héndilla saibó, háitte de héndilla saibó, maijjé de héndilla saibó, maincór zuban ókkol loibó, evidence ókkol loibó. Inor de asé beci importance, in beci de asé, íba talac goríbo en hoddúa. Zettór mazé ICC chief prosecutor ziba dhoóñr goi íba aibó, aiyér, Fatou Bensouda. Toi ehón Rohingya koumottú hámaka sabut document ókkol di fara foribó, insáf añárattú laadde. Bangladecóttu laadde no, oinno oinno decóttu laadde no. Tuáñrattú laadde insáf. Ei hísafe tuáñttú córmai no fariyum. De asé añáráre rape goijjé de óile rape goijjé hoiyum, añáráre zulum goijjé de óile zulum goijjé hoiyum, ziyán goijjé yíanoré añára de asé, direct sabutor sáte oral ibare de asé, direct zubanbondi hísafe cíkar dibo, mukór zuban diyóre ibare hoibolla kucíc goríyum. Kiyólla, zodi añára golot goijjí de óile añára insáf no faiyum. ICC r de asé prosecutor hoó de íba ar no aibó, tuáñrare 100 bar íba de asé aiyá aiyóre talac gorí no faribó. Toi íbaye ziyán nizaibó yíanoré de asé direct trial Bormar zalem ókkolore fáñsaibó de. Bormar zalem ókkolólla íbaye ziín document ókkol faibó íin loiyóre, hon torika loiyóre Bormar zalem ókkolore fáñsa foribó, fáñcir rosi foijjonto loi za foribó, íinolla báfibo de. Te tolla ehón tuñí aññí zodi sóiyi document no didde óile, íbattú insáf goitté, íbattú de asé sabut dite duniyaire, kiyólla fura duniyai loi loribó de tolla, Cina, Racia, Borma dec íin loiyóre lora foribó de tolla, sóiyi document hámaka faa foribó. Toi dec íin loiyóre loitte, mukabela gorí zaite, zodi document sára íbaye direct hoibó de ki, añáttu evidence asé, sabut asé, aññí sabut loiyóre gorí de en hoi fare fán, yíanoré de asé, íbaré de asé mozbut goríbolla, tuáñra añára beggúnottú sáat diya foribó, ICC chief prosecutor oré beggúnottú Rohingya koum beggúnottú de asé sáat diya foribó, Rohingya koumor hár ek ekzonottú íbaré document ókkol, evidence ókkol, sabut ókkol diya foribó, hí doódde óile añára asanor sáte insáf faiyum, ar zodi no doódde óile añára muckilot fori zaiyum goi. Hétolla beggún Rohingyattu de asé yían hoó foribó. Bangladecór Dhakattu news tán publish goijjé, toi news publish goijjé de de asé Amerikar ziba ambassador asé eriya, zibar nam Errol Robert Miller ziba hoór eriya. Íte de asé aijja yó 45.5 million US dollar de asé Amerikar torfóttu announcement gorí baade de asé Bangladecór ziba state minister asé Enamur Rahman, Doctor Enamur Rahman ziba asé, íbar loiyóre boithok goijjé de. E foijjonto de asé 500 million tiañ 2017 óite e foijjonto 25 Agostor baade lóti 500 million tiañttún aró bec de asé Rohingya koumolla Amerikattú diya giyé, 500 million ottún aró bec diya giyé. Joint response ziba niki UN or mazé tiañ tuler éçe de asé, éçe edinna 60 million diyé, ar ebbar de asé aijja 45.5 million de asé aijja abbar tiañ goijjé, declare goijjé. Aijja goijjé de íba de asé World Food Program ore de asé diyé de. Te etolla íba separate gorí World Food Program ore, Amerikar government ottú World Food Program ziba asé, ICRC, Red Crescent Society, íba, ítarar under e diyé de. Toi éçe de asé íbare tiañ gorí baade de asé ki hoiyé, government to start en hoiyé. Bangladecór government e ziba Doctor Enamur Rahman asé íbar loi, Amerikar ziba ambassador asé íbar loi, tara meeting goijjé de éçe, ki hoiyé, hoó de Rohingyare aidde macór 15 tarík lóti, yián de asé March, April or 15 tarík lóti, Bacán Sóror mazé de asé tarare nizaiyum. Noaháli Hátiyasór Bacán Sóror mazé Rohingya koumore ki gorá zaibo, loi za zaibo, 23,000 family. Family de asé éçe foóñsa zaibo age en hoiyé. Shifting gorí fariyum éçe de asé, rakí fariyum en hoiyóre hoiyé en hoó. 23,000 foijjonto family. Tokriban 25,000 family de asé éçe añçibo, 25,000 familyr zaga de asé éçe goijjé. Te 23,000 foijjonto family tara age niyóre de asé éçe aidde macór 15 taríkor mazé tara de asé start goríbo en hoór. Aidde macór 15 taríkot, April or 15 taríkor mazé tara asé Bacán Sóror mazé manúic niya cúru goríbo en hoór. Toi yián ki Rohingya koume hoiyé de, añára zaiyum en hoiyé de hono, tara voluntarily tara de asé, ki buli hoó, oinno zagar mazé tarare posting gorédde naki ar keén? Toi yián to añára Rohingya koume to hono, hono ki zaibo de no hoó. Toi yián keéngorí tara hoiló? Yián eggúa báfir. Te ehón endilla jinis ódde inore Rohingyar hoddúr participate asé éçe, Rohingyar hoddúr motamot loiyóre tara de asé yiánore gorér. Yián eggúa hotá. Toi añára Rohingya koumor demand óilde, añára bácon sot no zaiyum, añára decót zaiyum de nizor hók loiyóre. E woktór mazé Bangladecór ziba relief odda, relief minister ziba asé, state minister ziba niki asé eriya, Daktor Enamul Rahman ziba asé, iba ede asé hoódde ki, eçe de asé faní supply, karun supply, electricity ba ede asé sanitation, latrine wagaira zin maincór zorurotor jinis ókkol asé, in beggúnor supply ítara de asé eçe facility di raikké en hoór. Eçe beggún clear óiye, aidda macór 15 tarík ma mane niyum en hoór. Bangladecór state odda relief minister asé eriya, Daktor Enamur Rahman, iba hoódde ki, Amerikar torfóttu 45.5 million de asé, WFP lla buli de asé, relief olla buli de asé, thiañ faa giyé de, iyanore confirm goijjé. Tara confirmation goijjé de, iyanore faa giyé en hoiyé. Ei hísabe tara de asé bácon sorolla thiañ ókkol mager, bidecóttu bácon soror facility lla, tarar de asé eçe manúic ókkolor de asé housing, bade de asé maincór sanitation problem ba water supply, bade de asé sanitation hoóde latrine, water supply, faní ókkol, bade de asé electricity, iín olla buli ore de asé thiañ foicá ókkol de asé mager de asé. Iín zodi tara eçe Rohingya ókkolore nizaiyóre de asé ziyól hána ma bondi gorí, erokóm gorí eribálla buli endilla. Rohingya koume to no hoór añára zaiyum. Toi ehón by voluntarily loi za foribó, Bangladecór government ore iyano añára zanai dir. Tuáñra zodi manúic loi zodde óile, manúic kúci, atta kúci zodi zadde óile loi zai fariba. Ar zodi by forcefully hono tarare zur gorí ore de asé transfer gorí no fariba, tarare transfer gorí no fariba. Kiyólla Rohingya koume de asé Bormat zaibálla saádde, nizor hók loiyóre, right loiyóre. Bangladecór decitta bonibálla de, Bangladecót tákibálla saádde no. Etolla buli iyanore de asé confirm gorí diya zar. Ar Rohingya koum asó, onora bácon sorot ki zaiba, no zaiba, iyano onora nizore nize onora de asé faisala loi fariba.